Yun guys, malapit na kami sa Norpa guys, oh. Diyan kami mga malingki guys sa Norpa na yan. Ayan, oh. Ayan, oh. Sasakyan guys, puro ng yelo guys. Ayan. Ayan guys, oh. At aakyat kami guys dito sa taas. Yan guys. Yan guys, oh, mapatak ng mga ice no guys, oh. Kapal pa. Na dyan, Brad. Yan guys, ang ganda guys, oh. Salamat guys. Dito, oh, ganda ng view dito guys, Brad. Ice guys, oh, grabe. Grabe na ice, Brad. Oh guys. Puno tayo ng ice, Brad. Oh guys. Hala, madulas dyan, Brad. Oh. Puno ng ice. Mga kabayan, mga guys. Puno ng ice dito sa aming pinipicturean noon. Yan. Yan guys. Salamat guys. God bless. God bless us all guys. God bless.